¿Cómo están? Estamos en un video donde vamos a jugar este juego. Creo que es la parte 2 de un juego. No sé si se construyó que... Si quieren, lo jugamos otra vez, pero suscríbanse y dale like. Suscribirse es fácil. Tiene que estar el botoncito rojo en gris, donde me recordaba, ¿ok? Amigos, comencemos. Siento que si choco, arruinaré todo. Hay que poner un poquito así, para recordar un poquito. No le importa que estamos aquí. Ok, amigos, no le presten atención. Vamos a seguir. Ok, amigos, comencemos. Nuestro barquito está bien lindo. Comencemos todos a cantar. Tan, tan. Ay, rocas, rocas, rocas. Ay, vieron. Yo les dije. Era muy buena idea y sí era buena. Ay, otra vez. Cada choque me quita maderita. Esto será difícil. Soy un marinero. Fin. Vamos a intentar llegar al segundo, pues. A ver si llegamos. Por favor, quiero llegar apenas al segundo, al tercero, al cuarto. Al final también, pero no creo. Pasamos. ¿Son barcos? Me imagino que son barcos grandes que intentaron. ¡Ah, no! Una biblería, algo así. ¡Ay! Soy el peor conductor. Si voy a un barco y me dejan manejando, vamos a chocar sí o sí. Pero no, qué mala suerte tenemos. Vamos a intentar hacer una maniobra. No funciona, no funciona. Este es el Titanic. Ay. Hacemos así. Hacemos así, así. Vamos a dar la vuelta, demos la vuelta. Listo. No. No quiero chocar con un chocolate. No. Vamos a... No. Ay, no me hace todavía más daño. Ay, reparecer. Sí. 200 moneditas. Bueno. ¿Para qué necesito estas cosas? Bueno, amigos. Comencemos. Vamos a hacer un barco grande. Y por favor, ojalá que funcione. Estoy ganando mucho dinero. No estoy ganando tanto. Así. Rayos. Esto. Y ponemos esto. No. No perdí la madera. Vamos a hacer así. Y pongamos una padecita. Para jugar el juego. ¿Está bien? No son ventanas. ¿Estos son ventanas o sí? ¿O no? Escaleras. No son ventanas. Entendimos ya. Necesito escalera. Necesito un
unas ventanas. Nada. Aquí tampoco. ¿En dónde? Ok, nos quedamos sin ventana. Qué triste. Bueno. Listo. Oye, bien. Mi barco se rompió. Ya va, ¿qué es esto? Bueno. Ok, esto es lo último. Ok, amigos. Comencemos. Ok, amigos. Vamos a llegar por lo menos al cuarto. Al tercero, sí. Esta es nuestra meta del video. Llegar al tercero. ¡Ay, choque! Ah, pero ¿para qué me moví? ¡Ay, no! El barco todavía no ha sufrido nada. Sigamos. No sé, eso parece una cocinita. Soy el peor conductor. ¡Ay, choque! Hay un choque. Si van a hacer un juego, por lo menos háganlo bien. Llegamos. ¿Está el tercero o no? Ok. Aquí es donde perdimos ahorita. Conductor. ¡Ay, Dios mío! Es que esto es un desastre. Ya este barco no va a durar demasiado. Dale like y suscríbanse. Entre fácil. Creo que vamos a perder. Ay, no. Ay, Dios mío. Este es el tercero. Vamos. Ahora sí. No, perdimos. No. Sigamos. Ay, Dios mío. Ay. Bueno, movimos. Ok, amigos. Bye. Chao.